Jupa q'axu waynanakasti amuyapxarakitaynawa. Puno markasanxa walja jisk'a wawanakawa pisi pisi manq'atapxi. Anemiataxa usumpipxiwa sasina. Ukatwa jichhasti Centro Rural de Formación en Alternancia Lupacas Juli, sullka suyu tuqinsti amtapxarakitaynawa qañawa jiwrata. Ukhamaraki uywa k'iwachampita machaqata luraña suma muxsa chhisitu jamp'inaka. Ukhamasti arktapxañäni jisk'a q'axu waynitu Ángel Espesúa, akhamawa jupaxa luraskarakitayna. Jupanakasti amtanipxataynawa, uka pisi manq'ata taxa usu anemia sataki ukaxa chhaqtañapawa taqi jisk'a wawanakana. Ukhamata p'iqinchiri autoridad sataki marka irpirinakaxa amuyapxañapataki sapa markanakana. Jilata Jesús Estrella jupawa qhanañchasinirakïna. Kunatixa nayaxa yatichirjamaxa jiwas estudiantenakasar mä asistencia técnica lurt'askarakxa, kunatix jupanakaxa mä idea ust'asipkarakix kunatixa aksa tuqinakanxa wali sintikipiniw anemia utjawxix, ¿no? Ukat nanakaxa chisitu lurt'asip wawanakataki, isk'alal wawanakataki. Akiri muxsa chhisitu jamp'i manq'asti jarita qhatiyatarakiwa, ukhamatxa chika marsa imapxaraksnawa, sasinawa jupanakasti akhama yatiyasinipxarakïna. Ukat nanakax munapxtxa mä apoyo utjapxas gobierno tuqitxa, kunatix jani maquinanip nanakax. Máquina aka maquinaxa 15.000 solesay alañax. Ya, ukatxa jani utjaskitix, ¿no? Ukat, uka máquina siquiera may alt'apxarapitak, ukat, ya hasta kiosconakars aljantawxapxirikta, wawanaka wal manq'awxapxaspay. Ukhamawa uka yatiqiri q'axu waynanakasti suma yatiqapxarakitayna. Ukhamata aljañataki taqi markanakaru. Ukhamaraki jaya qhatunakarusa apapxiriktwa sapxänwa. Jichhasti uka yatiñanakampixa nanakaxa jach'a empresa amtäwinakampiwa lurt'apxiriktxa sasina jupanakasti sapxarakïna. Ukhamarusa yatichiri jilata Nelson Flores Quispe jupasti sarakïnwa. Yatiqiri waynanakaxa aka suma amtäwinakampixa atipsunipxarakiwa. Khaya concurso nacional Crea y Emprende uka atipt'asiwina. Se trata de los chisitos de cañihua e hígado. Jichhasti suyataskarakiwa yaqha atipt'asiwinaka, ukasti fase nacional satarakiwa, sasinaw jupasti suma qhanañcht'aniwarakïna. ¿Está rico?